Alright, what's up, what's up, mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtĩsya Maweu. Karibu sana katika bench. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, kama kawaida, ũndũ nĩkwĩaa mũthenya kũthi ũla ũngĩ tũkeethĩawa na mũeni. Na tondũ twasyaa kana Kĩkamba mũeni nĩwe wĩ mbakĩ mbeu, no ũmũnthĩ twĩ na mũeni mũmwĩsĩ nesa nda, ambao ethĩĩtwe atundumĩtye ngoma katika ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba, nake ti ũngĩ ĩndĩ nĩ Kĩlinga mwene. Asante sana. Karibu sana Kĩlinga. Asante sana. At long last, nĩwavika Mũsiki Poa. Navika vaa Mũsiki Poa. Nĩw'a mũyo. Wona Mũsiki Poa kũilye ata? Aya, kũu nĩ kũsũngũ kwanza. Kwanza nethĩa no busy w'onthe nĩ kũseo. Busy w'onthe vyũ. Ti vaseo. Okay. Na ti karibu nĩsĩ wĩ member kuma tene. Nĩtwa nĩ member Mũsiki Poa, nĩwĩsĩ tũndũ tũla twĩ na faida tũingĩlaa. Kĩla kĩ vava wĩ na mũo mũno nũndũ wambaa kwĩvingĩa na kuma saa ndĩsĩ wambaa ũlika maimanĩ. Nĩsĩ Masakũ nĩ kũseo. Kũseo nĩ Masakũ kwĩ tũmaũndũ twingĩ tũũtethangya kũu. Oh, yeah. Kwoou no nevitha sya mbikĩ syĩthaa syĩsĩ ndĩe maũmbela. Na nĩkĩ ve aini mwokie mwetinga, ve kasehemu ka aini mwokie mwavanga inyw'ĩ mũtĩkwenda Ilovi na mũikwenda Mũlolongo. Twambĩĩe naku, Ndani, Mananja, Mauda, Kase. Ũla ũngĩ nũmwĩkalaa nake Masakũ? Na Vuusya Ungu no ta ngalĩko ĩsu. Na Vuusya Ungu. Vuusya Ungu nĩ ngalĩko ĩsu. Yeah, kwĩtenga kũu. Aini mo ve vandũ twaũkye twakomaa. Vesa ya Ilovi mũno na Mũlolongo. Ĩla tweshima twa Mũlolongo twa aini. Twa nda ya mbũthũ. Twa nda ya mbũthũ. Twamina ũkomaa twona twĩka twĩtengela. Na twĩkala o vandũ ĩsa ya, waiwa mwini ekala o vandũ, wesa ũkũkunĩkĩla kwake no kwona ya no mũndũ. Twĩ o kũnenga wathi o heshima with at least. Nũndũ wa teta ta va Mũlolongo alikanga ku nthĩnĩ. Wenda ũketha yu nĩ mũsanii, lakini ĩsĩ twa wathi ndewenenga ndae vala ũkwĩkala ve na aibu. Wetha ika vali kwĩkala. Na wenda so nĩ sawa ngethĩa kuku wĩ na atongoi. Na vekwata nĩngĩ. Mũya syĩndũ syenyu. Ombola. Ombola. Ah, ni sawa, ĩndĩ karibu sana. Asante. Mashabiki menthĩtwe mengũlya ũtuma ũtatwete Kĩlinga vaa mbenji nĩkĩ? Namea ĩvinda yaku no yũvika, na namea mastaa malikaa ndanzinĩ ĩtina. Ombola, ile sana. Kũnake oyo. Aiye, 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 kĩonjo. Oh, yeah. Okay, ethe mokũlasya ninyo navika. Okay, asante sana. Yu kwa itambulishe nesa masyĩtwa maku onthe, bandi yaku. Inyie kwa ũkuvĩ, kana nĩtavye mashabiki nĩme kwa masyĩtwa ala mesĩ. Nĩsweta Kĩlinga, mwene kundi ya Mulutu Boys. Ĩna nĩ ano. We ano. Ndethea ndimwe. Lakini oyu nona nende na kuongelanga. Nĩ wende na mimba, ati nĩ cia kũka nesa. Ona eka kũka nesa nĩ ngũsũvĩwa nĩ yu maũndũ maseo yu. Ya. Yu kaka ngũkũlya nũndũ no wĩsĩ ndwĩ River Road ĩvinda yasa. Na ve ĩvinda wokie waumĩla nĩ atinda o River Road va 2000 na kĩndũ, 7 na kuku. Ayo nene. Na wasyoka ĩngĩ woka wapotea piũ. Akũlya Mũlutu, ũkethĩa andũ mekũlya Mũlutu kwaekie kwina. Na yu ĩndĩ wesa kũka, ĩndĩ yu later. Na mauta maingĩ wangala andũ ma maloli ma mũthanga masya, "Ah, mbausũsya." Mbausũsya. Ũsũĩtie, ũsũĩtie, ũkausũsya, na ĩndĩ ũtavũkĩa kĩlanji. Ivethaa vailyo. Watundumie kĩwanza vyũ. Nĩkwatya mawoyo nĩsĩ nesa ngewa ya wathi mũno. Wathi ve vandũ ũvikaa ũkatula. Nĩnakũnie ngitaa ii nakũna. Yokavika vandũ nona kava Ngai ũtinda mũsyĩ mwa Ngai ũkwate maũndũ aĩ kũya mũsyĩ nũndũ nĩkũnomba ndiniona vai kĩndũ ngũya vo. Lakini ũndũ mũndũ wĩna kĩnengo na kĩnengo kĩwa kĩsomo kĩithelaa. Yona ngakũa. Yona nakũa bado ona nĩ Ngai na ndata ũkesone ngo ngitaa wona ũsyokela. Ũsyokela. Inekalile mũsyĩ ĩla imũyoka ĩngĩ. Nasyoka ĩngĩ wathinĩ ĩngĩ na vinya, noka neeta Kĩlinga. Shambiki ino syĩtũtũngaa nthĩ. Syoka shambiki ila syokie neeta Kĩlinga syekĩa tiki. Syekĩa. Nakwa nosa vinya. Basi kwenye mĩsenga ĩnĩ. Ĩndĩ ũũ nĩ Mũlutu ũla ũngĩ, kana nĩ Mũlutu ũngĩ, nĩwe wĩyĩtie Kĩlinga. Nesa kwatia nĩ thĩle kaĩ nĩ yĩ. Na ngũthekya. Aiyo ya andũ aingĩ. Tita mesĩkaa nĩ nyene twa Mũlutu. By the way, nĩguo, nyie onakwa nĩwani confuse, yĩ nesie kũtavya issue mũne. Akwa no nyo Mũlutu. Ambia no Mũlutu, so, ya ndavisie ĩvinda ĩmwe, yu nĩsĩ naku ekie, ta ve ĩvinda ĩmwe nesie kwekile nĩlu, nini, shughuli mũle angu nĩ asimũ ayĩta, ambia mũtĩsya wĩva, ambia mbĩsĩva, ambĩsĩva. Ninyo ũsu nakinya ngalĩ, naenda ũmwĩthĩa kwa yĩu ngalĩ vaa katikati wa Sultani, ambia na pande wa Kĩlinga vibaya sana. Aye, ũja akaũta ya ũkita. No ũlimile. Tũmie ũsu na shughuli ya malĩ. Ndisĩ kĩla kyeethĩiwe ngalĩ nĩtwendete. Mũkuĩte o nesa, nũkĩle mũtĩle Sultani nake nĩwanywĩte nakwa naye ũmũmile. Twavĩtũka nyo nĩna nake twamwĩe. Tũkĩtwa ũmũtilwa vaa we nũndũ. Ndiye kĩtheka, nũndũ aendie ũmosa kĩtheka. Na kwa mbua, ndio. Na kwa mbua, kesa mĩsambo, ĩsaĩ we mĩsambo. Ano no wĩte. Aiye, hiyo ndio ya mile. Ona kwa nasyo je kwĩw'a sorry baadaye nesa nazo kutoka kwa chakila nitethia. Ambĩa tũkũsembania tũkaũkwatia salama na amwĩa aiye, vai kĩndũ ona kĩsheria ona kĩpolisi kũsembania mũndũ na ngalĩ. Kwanza ona ũkamũtinda akakwata accident. Nĩwe nũndũ nĩwe wĩ mũsembanĩte. Nĩwe yu. Tuliza. Nĩwe kĩla wonengie tũmũsembani. No ũmile. Hiyo ndio ya mile. Onake mbona no twezi twakomana na shughuli. Twekala nthĩ na mũkũlya ii nĩ kyaũ ndianake ngũlya kyaũ na tayari kana kuna mona kwa ndisi. Andũ anena ta ũmene twezi twamina. Twamina nesa kĩsũngũ. Venda. Yes. Ĩ, nũndũ nĩ ũmũnthĩ wĩ kũu muziki poa na twĩtha twĩkũna syĩndũ live. Ndikwenda kũia mũno nyingo kama saa kũna iwa yu tũkũna ũvoo w'onthe. Ũkatwĩka ngwante. Ĩ, lakini nendo ũelesya mashambiki ĩndĩ ũndũ wambĩie wathi maelesye kũvika vuvu kĩwathi ũtwaĩte ata. Yu kwa kũvĩ mashambiki makwa. Akainũke kyeni nĩ mwelesyo na mbie music. Wathi wĩ vinya. Na nĩwĩaa na tũmũndũ kwambĩa mbandi ũteiwe, lakini nĩngĩ mũndũ ũkawa na ĩvinda yake, noko na umela. Wathi wĩka, nyie nambĩie wathi tene. Kwanza nambĩie wathi nĩ na myaka 10 na kĩndũ. Nũndũ kũsoma, ndiasomanga mũnango, ndiathi mũno kwa kĩsomonĩ mũno, lakini vala navikie no nĩ mwĩanĩe nũndũ nokyo nĩsaa. Yu kwa kũvĩ, wathi nambĩĩte myaka ĩsu waweta 06, 07, ĩĩ twakomana River Road. Na ndio yo kamwana. Ayo kamwana. Ayo kamwana kanini. Mũno ndo aĩ ngolo, waĩ mũtu kamwana kau. Ayo no mũndũ nĩ mũu. Ona ciambiki syakwa. Na kĩlinga o. Na ngima mbinga. Ayo. O no mũndũ ciambiki ila twakomana nasyo nĩ maze kĩlinga. Tondũ etha ve mwana muziki ũtaendaa na mbaunza nũ mũno. Na ndiendaa na mbaunza. Na nũlikanaa na mashambiki. Na nilikanaa na mashambiki nĩkĩ? Nĩ nzĩanĩ sivai mũndũ twakinywa na kya, wĩsa ĩka kwenda ĩka revenge vala nĩ. Aye. Na nĩkalaa ũu. Nyie nambĩte wathi 06, 07. Noka wathi woka wambaĩte mathĩna vaa 09. Namba ũkola nasyoka mũsyĩ. Nekala mũsyĩ noka 010 Masii. 2012 nĩw'o nambĩĩie ĩngĩ kwina mbandi ĩngĩ. Nĩngĩĩta Mũlutu volume 5. Volume 6 nĩĩtĩtwa Mũlutu. 7 nĩvo vookie kasĩtwa kaa kakwenda kwĩtwa Kĩlinga ĩndĩ. Na ĩla nookie 2015, nakũna kĩmosa kyakwa. Nĩw'o neeĩtie Kĩlinga. Nakyo kyalinga. Kyo kyalinga. Na kĩmosa nakyo kyakwĩva. Kyaũnenga mbonga points. Na nĩngĩ, ona mũnthĩ kĩyũa vo, mashambiki o mene. Ana iwe atwĩkie mbaso kwani wesa. Ala. Leo ndero wali tukitha wimbete. Ĩĩ, no, aye, nĩsĩ. Martin nĩwainie asya ona akeka ata. Ona akaya kyaũ ndaimboka. Nyie nĩw'o nũndũ. Yu ĩtile vila naĩsaa lĩu nĩkwĩtha nawona. Nĩsaa kĩla nĩw'a ngoo ya mbĩaya. Lakini ũmwene waĩ. Nĩ ano. Okay. Ya. We. Kwa kũvĩ nĩ ĩmwe shambiki mpaka vu no nĩkĩte kw'oko. Na ngeka saa. Na nĩngwĩsosa mwana. So, nũkonesa mawo twĩkale nthĩ mũtĩsa twengewe nesa nĩnenge mashambiki umo wakwa nesa. O ĩnĩ manengangĩtwe nũndũ kyose vao nĩlikĩte. Manenga ngũ nusu nusu nĩngwĩsoka nosa mwana nĩmaelesi kavola. Tũthi o nesa maelewe nesa nũndũ nĩw'aa ona angĩ masie masasya Kĩlinga ĩ mwove. Onĩw'a ka story kau. Waĩlĩte kũelesya syĩndũ isu. Ngamaelesya nyie Kĩlinga eka seli nakomie ndiakoma prison sio nomo. Akana ndiakwatiwe kosa ĩngĩ eka ya mũsako. Maũndũ asu angĩ ndyaĩkwa. Ĩkwa kũvĩ shambiki syakwa mbene vatasya. Nona syĩndwĩka syĩngwata kw'oko. Ya. Kwaravya nũndũ andũ aingĩ newie mũndũ ũngĩ ũtasya yu saa ingĩ wĩ mwana muziki. Ĩla weethwa na mbaunza, nĩsikwaanasya na mashambiki. Na visa kwĩthĩa vengine ve shambiki ũkwenda aũkethye tu. Na atĩ kwathĩa kwĩ mwa nywa kasoda kũnea 3,000. We nĩwonaa kĩndũ ta kĩu advantage sya kwĩthwa ũte na mbaunza? Nyie kĩla nonaa kyaĩtha nde na mbaunza advantage no tanu wakwa. Nĩkwĩthwa na shambiki sina freedom. Kũka vala nĩ. Ndĩsĩ, na vu mbee nĩnaendangaa na mbaunza. Lakini sasa yu ndithengeka, na mbaunza no yũka yũlwa kana shambiki ũkũsukuma nĩsyo boss. Nĩsyo boss, nĩsyo syĩmbikĩte vau. Nĩsyo syĩsupportĩte. Nĩsyo syĩmbikĩte vau. Lakini ona ũndũ wasemba ndola pande waka ngũmũĩva. Kĩla shambiki ayũka kũngethya, continue na kuo kwake kwa. Vai nĩsĩ nũtonyethea we, ũlinda koka bandinĩ. Enasya customer. Na vasongo, na zenethea vasongo, nesa si customer syonthe piũ. Piũ, piũ. Na nũndũ wa kwenda security te vala inye ngewa ya security natie kina presidents na nini make na ma MP. Mwĩsungwa kĩnũndũ ĩ. Kana kwĩ andũ mwĩthaa mwĩkĩa kũtinwa nũndũ vengine mwĩchokosanĩte amwe. Ve kaindo ĩ, ve kaindo kamwe o katika mbaunza o kachangĩa. Ĩla shambiki syona. Ve syĩndũ ila tofauti, ve syĩndũ ila nonaa syĩkyanga shambiki. Shambiki nitambũaa mũno mwanamuziki ana bouncer. Kana mwanamuziki okĩte na ndraivĩte. Shambiki nĩsyendete mũno. Kwoou kwĩtha na bouncer saa ingĩ kwa nzĩa ĩmwe nĩvongelelaa tũ marks. Ketha, noni ũndũ Kĩlinga ũkie na security yana. Noni, ũisotha. Lakini o kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, no nĩwaasya ingĩ. Shambiki ila syĩw'aa mũyo na syenjoyaa mwanamuziki ana bouncer, nĩsyĩvaa dance mũomonĩ. Lakini mũndũ ta Mawau ũkĩte kwa Kĩlinga, asisye kĩthembe kya Kĩlinga kĩilyĩ ũndũ, amũũye, na ayũka ĩsukumwa, na Mawau nĩwatũnga nini yake. Iko kũvĩ, vai kĩndũ ĩtha na advantage na disadvantage sya kwĩtha na bouncer. Syo syovo. Aya, kelĩ bouncer ũseo wayo ũngĩ. Ona tũkũnĩa wathi, mbasi ya mbandi manthawa thĩnanĩ. Na yaani vandũ ve ũseleke. Ve mũndũ yuma na kwĩw'a nguma sya Kĩlinga. Ũmũnthĩ nenda ũkima Kĩlinga na mũthanga. Sangĩ amantha nguma uwe. Nĩmwonie ũndũ namwĩkie. Mbona nyie namũkimia mũthanga? Ala nyama akimie president wa America na kĩato. Sasa, unaona? Yu andũ angĩ tũthũkũmana namo, na bouncer saa ingĩ na nũtetheasya ngalĩko ĩva. Lakini nyie ĩta vakwa, nĩnonaa mũno bouncer kwakwa. Ona ĩla natũaa nayo, namea ndũkanthengee. Twalika vaya mũomonĩ, ndwanzunga va nzĩanĩ. Ndwanzunga va nzĩanĩ, na yũvika. Navika ona ndũkambingũe ngaleka nĩvingũe. Na namina kũvika we nalika mbandinĩ. Mbona wĩthe no mbene? Kĩla kĩseo aĩlĩte kwĩthaa kwene na atĩ mbona saĩtye, ya, ũkesa kwĩthĩa yu. No, ũndũ ndũkende. Mũndũ ũtonya kũka mũno, kakenda, ya, na aketha e mũlevi, akaetwa ũlevi, we nũnona. Ũyũka wĩ mũsũya, wĩ mawe. Mũkata we mwe vaini o. Ya, kana lakini ũnenga mashambiki freedom makũkethye, ya, ma interact naku, at least ũmakũnenie vanini. Yuki no nasye, ĩla wona aini ingĩ twenda wĩna bouncer. Kwa aini ndiasoma na ndĩthaa na thĩna mwaũ. Twakwata ĩsyĩtwa tũmeasya ngũlũ. Ĩtumaa ũndũ ona mana, ona ingĩ nĩmaumaa ũndũ mana. Onaku ngũsĩ ve aini wĩsĩ maumaa ũndũ. Nĩmesĩ maumaa. Na ĩnũndũ nakwa nakomana Mawau vae ngũmauma. Na Mawau nũtonya na vinya nũkũngũna. Wĩwetie vinya bouncer. Nĩsũaa na bouncer. Na yu asu yu nake akaikũkana syake syĩna vinya mbee wa isu. Na eka ngũtavye kĩndũ kĩmwe, na nonete, na ngũtavye mashambiki, na ngũtavye aini wenzangu, na nĩmanenga siri, na menda maatĩĩe kĩu. Mũno mũno wonaa kaũ mwingĩ umĩlaa mbandinĩ, umanaa na bouncer. Yeah, nĩw'o. Nũndũ ve shambiki ĩvaya yĩ vinya mũno mbee we bouncer. Na ndĩũkosukuma bouncer ya mũmũkũna. Na kauma. Ai nyie ngũnaa wathi peacefully. Ũtesaiwa. Na nalika stage saa 6 numaa saa 9. Na ngona o mashambiki mamanthĩa mwana. O shambiki no saiwa syavetangana. Athũka Kĩlinga. Mbona nĩona mũndũ wakwa nzete nũndũ wa mandi mese. Lakini ndakoketa bouncer oko tasu. Ota mũndũ wakwa moko. Ũũ mpaka nyingĩ ngilika ngalĩ yakwa na Kĩlinga hivi. Inye ngoya bouncer wakwa yoseka. Ndũkambĩthĩa. Akapana, pana. Ate so wakũnĩte mbathi syana ata? Kũvika vau? Mwana ndalĩja ki. Ndalĩja volume yu. Volume ona nakũnie na kotala nũndũ navikie mwiso 17. Na ino na iva tũvikie voko na kawathi kama. Kama. Yuko na yuku eketa kama. Kau tu volume. Saindi kũnĩ mashambiki wathi wa uzia mbua. Na mbua ya. Ndo wane mtu mbua wa ni ngwe kwa next week. Ethĩwa kwenda kwa Ngai ngũmanenga tũngĩ twĩana o twĩlĩ. Nĩmatavye nũndũ mena makũlyo mongũlya mekala mengũlya nĩ kyaũ naekie nzovi. Stimu nĩkolete kĩnĩ ngwenda malisa kĩtumi. Ya. Aya na nĩ simu masũngĩa vau wathini. Masũngĩa. Kana makew'a vau. Nũndũ menzumbwa WhatsApp, FB, na kana kwa nĩ masũngĩa. Na kwa tũsyoke va YouTube na kũu kwa Muziki Poa. Masũngĩa ve mamanyie kũ. Sure. Yes. Tavya nĩ mwana muziki wĩva ũla wa kũvutĩie vyũ wasya no nginya nine na nĩenda kwĩkala ta ng'ombe. Menda yakwa yu. Mũndũ ũla watumie nenda music nĩ kijana Mũsyoki Kĩmangũ. Nĩ kamwana nĩ sukulu, akĩlasimia compact. Ovisa wa kũnu. No ngangatha ngaumya, ngai ngamba ũkũtanĩ kwakwa nyũmba. Ũkona. Na mũthenya ũmwe nesa ĩkũlya ndi, no nĩsona nĩw'aa mwana. Mwana ndio, ndikondona aĩ mũseo mũno akũnĩtwe visa. Na e mwini. Mwanake, mwanake, mwanake. E mwini kũzoea nĩona kĩsitwa yu na mũthenya ũmwe ũka mũlutu kitũ kũvingũa kĩlavu kĩetawa Joscat. Na nona anengwa mwana mũnene mũno nĩ chief. Ai tũmwana tũkila tũinywa vangi tũkakwatwa. Ai namo manengiwe mwana makanywie vangi nĩ chief vaya mũkĩlo wa lelo. Matakwatwa. Nona mwana muziki etha anengetwe ndaya nene mũno. Heshima. Nene mũno. Etha nũkũnengwa mwana ũnywa vangi. Peka mani twĩ na kwayo yo. Eh? Kambĩie kesie kũandĩkĩwa valũa. Inyia aendie ũneena na principal, principal akaandĩkĩa valũa, kaneo mwana kakũnae ngitaa sukulu. Syana itĩthi ngemu. Ko kalike kalike ngitani. Yeah. Na nĩwĩsĩ kĩndũ kĩĩ kya, yu kĩsoko kitũ ĩ, kĩtulĩla, na kĩla wona aũme mũikola sukulu. Yeah. Nĩ andũ aingĩ maikola sukulu, aini, wathi wa nĩ kũingĩĩwa kĩndũ, na ndũnewa kĩndũ. Yu nonete ũtakwa. Yu tũka, ũse kwĩthĩa, yu wĩ brand wa sukulu kĩng'endile. O mũndũ aneena, nĩwĩkĩiwe listinĩ, nũndũ akũna nĩwĩsĩkĩwe nũkũnaa ngitaa. Ilialĩ, yu, ta yu mũtivumo wa CBC ũkie. Sukulu syaĩlĩte kwĩtha syĩ na ngitaa. Tiwa. Nũndũ syaĩlĩte kwĩtha syĩ na ngitaa. No part ya kĩsomo. Ithembe nĩ part of sukulu na nĩ part ya kĩnengo nĩkĩtambuiwe. Nĩ kana ĩ, ala masemba, saa sya games, maithi kũsemba, tu tũtikwata ũmanyala. Ala namo makũnaa mũvĩla, namo melika va? Tũikwata o Saka. Saka na Cristiano Ronaldo na ala angĩ, na Messi. Namo ala makũnaa wathi, mai makeke practice isu sya games, namo mathi makeka ata? Mai nĩ kana no ũtĩw'a mũyo, ona wĩthĩa ũtetĩkĩla ũtia sukulu ĩsu nũndũ wa instrument isu, na nũtambũlĩkĩte. Na ũngĩ ũnenge freedom wono. Freedom ya kaũndũ, yeah. Ũmine form 4, ũkolika kĩwanzanĩ, wĩ mũvya biũ, kwĩsa kwĩthĩa ũkũna syĩndũ ikatoleka. Na nĩ kweli, ivu aneena na point ya ĩ. Kĩla kĩtumaa wona aini aingĩ makola sukulu nĩ kũimwa nafasi ya kĩnengo kĩĩ kyoo, nũndũ sukulu nĩnonaa December tũkĩkũna mũvĩla, lakini mbona vayatengwa kamwanya ka ngitaa saa ingĩ ikũnawe? Kwanza matukũ nĩ sukulu syĩ na ngitaa na keyboard, ve vandũ naendie sukulu ĩngĩ wethĩa kamwana kamwe kakũnĩte ngitaa ũndũ mbandi itakũna. Na nĩwona. Lakini ĩnengawe priority. Na kau nĩko kĩlinga kaũnĩ. Yaani kau nĩko kĩlinga kaũnĩ. Na kangũtavye, ve kĩndũ andũ matatambũa kana music yĩ maana mũno mũndũnĩ. Nũndũ ũmũnthĩ ũkavingũa kĩsese fulani na kĩkamina masaa ana kĩtekĩa wathi, ũkĩta ũkĩvosya. Mathikonĩ mũkaema ina. Mathiko asu mĩtambũlĩkana kana kwĩ mathiko. Kwoou wathi ũnengwe kĩpaumbele. Kĩpaumbele. Yeah. Ve kambeini nĩnambĩĩisye na nĩkwatie niĩ mũnenge kw'oko ya kwenda ũkambeini ya wathi wa Mũkamba. Na yu mũndũ ũmwe wa kũu anenga idea, ambĩa, no ũmanthe vandũ ũtonya kũvingũa kakekala ta ka museum ka Akamba. Ũkwata nenge history ya Akamba yonthe pupu, kũyũvika Kakai, ũkakaivuma rekodi. Ve syana isyasya ũitaona marekodi. Ala mathiũka, ala mathiũka, ma kĩnanda. Ona compact, wĩtavya mũndũ ona cassette. Ona compact, lakini nye nakũnie compact. Nĩwakwatie, nĩsĩ wakonie. Nakũnie compact. 06, 07 ina yoko. Lakini ndwaĩthĩa marekodi ala ma kĩnanda. Asu ma kĩnanda ndiamethĩa. Wana ndiki na mwandĩko ũcio wa asu ndiamethĩa. Yu, kwaisya ideas, tũkoka tũkaka story isu yonthe tũkekĩa vuvu. Na nũndũ twekĩa vuvu, tũisyoka tũimũkambĩĩa, so ona syana sya sukulu ikoka, ikaetwa vu, ikoka ũsoma kuhusu wathi, nĩ kana ikakwata idea, na syĩsoma maũndũ maingĩ vyũ. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa tiwa. Twana tũla twĩ na kĩpawa kya wathi, syana ila syĩthwaa syĩsoma maũndũ ma agriculture syĩtwawa kũya mashambanĩ, kũya Karikoni, ũndũ mbemba ivandawa, ũndũ iembe isiveka. Mangita matũngwa va. Mangita mena talent namo mateetwe kũu museum ya wathi mokosoma historia ya akina Kakai, akina Kitanga, akina Mwambi, tũsyoke tũu na ĩtina kũya kwa ya Nzũve na angĩ. Yu ona history isu yonthe. Yeah. Na kau nĩ kaseo. Na kwanza kau nĩ kaseo nũndũ wĩthĩa, by the way, Mũlĩsya ve vandũ ũkweteka nesa mũno. Nũkwenda kumĩlya wathi wa Ũkamba. Ndĩsĩ keka, ndĩsĩ atongoi andũ sakũaa maku, anene maitũ ndĩsĩ keka nĩmaũtuĩka nesa. Kana andũ ma siasa, ndekũvitha andũ ma siasa maitekathasya. Andũ ma keka nĩũkwata mũndũ ũtambĩte naku. Me campaign-inĩ. Matwendaa ĩvinda ya siasa. Na nĩwene. Mwamina nĩ vatha. Twamina, isi mũmamba o change. Nĩrakwa ve ũmwe wakũna kampeni na yu no mũnthĩ nye ambathĩte amina ũvĩta kyama kyake kyavĩta ngatw'ĩka tajiri na yu. Akandũĩa mpaka mũtokaa mũnene mũthithi wa ũtembea na yu ĩvathĩle. Onesi mũndũ osa. Osa. Ona no wezi wĩwe onge wa Maria Tina mũnene kwa woli. Vaende, una vaende wa au. Ũndũ kĩndũ kya mbee andũ aa ma siasa nĩ ma siasa na andũ ma ũvũngũ. Na matũkomina kũkũna kura. Methwa maspendie mathelelwa ona angĩ makova mbesa kũndũ mosa maloni. Kwoou mamina ũlika. Amba ũtũnga. Kwĩthika mwaka wa mbee, wa kelĩ, wa katatũ, methwaa maitũnga mbesa isu. Na yu mwaka wa kana, nĩw'o yu makaumaalũka, yu mambĩĩa ũkenga andũ, kwĩkanga o twĩndũ twĩndũ na ũvũngũ mwingĩ vyũ. Nĩ kana ũvũngũ ũke kũvika climax, vai kura ithengee. Na mbona, wamũsakũa ĩngĩ, aisyo, na mbona mũndũ ndonaa kĩu? Mbona andũ mamanyĩie? Aĩ mũndũ nũkwaa myaka ĩna na yumĩla, na bado twĩmwĩtĩkĩla. Anyway, nĩ sawa sawa. Yu ta ala maneawa mama mboga, mtu wa mkokoteni, mtu wa bodaboda. Me vandũ ma vunĩ. Ai, ona aini manayovu, manayovu katika naye mwana nusu. Ene. Lakini yu vaĩ vathũku. Yu Kĩndũ kĩilye, mama. Yu watwavya ĩ, kũlingana na experience, nũndũ wĩ vaa kĩwanzanĩ kwa myaka mingĩ, yu wĩna experience, nũtonya ũtaa ona upcoming, kyaũ kyaũ. Watwavya kĩwanza kĩĩ kya wathi, mũtonyete ata inyuĩ kũsurvive nũndũ kwĩ kuma 2007 kũkovika yu nĩ myaka 10 na kĩndũ. Na bado mwĩ ovo na mwĩ relevant na no mũkũna kyathĩ na mbandi yenyu yĩ ovovo. Lakini ve angĩ mambĩĩsye na mwaka ũmwe wĩthela manoa na mosa njemu. Yu siri ya music na kĩla ndonya ũtavya upcoming aini amokĩte, siri ya wathi no ĩmwe. Wenda kũthi vaasa na music, ngewa ya wĩtunga wathi na wĩkala nthĩ ũtunga wathi, amba wĩthe ũtũmĩte akili nene ya ũkũne wathi ũmwe, ũnguse mũika, ũnguse mũtumĩa, na ũkunze ĩla mũika wa vaa katĩ. O wathi wĩva? O ũmwe. Na vu no ũtũmĩe akili nene. No wenda wathi ta ũũ nakũnie wa kĩmosa kyakwa. Wathi wa kĩmosa nĩwendetwe nĩ syana ini, nĩ mũika mũnini. Woka mũika ũnĩ wa Mũtĩsya Maweũ nĩmawendete. Na wenda kwa mũzee mũkũũ bado no ũwendete. Yu vu no ũtũmĩe trick nene. Na ti rahisi. Ũtũmĩaa trick. Yu ndima ti rahisi. Ti rahisi ũkũna wathi wendwe nĩ kĩla age. Kuma mũika mũvĩsĩ mpaka mũndũ mũkũũ. Aya, woka ta wathi nakũnie o mĩtũkĩ na nakũnĩte mũkona ata. Andũ aingĩ monaa wathi ũyũ ta fake, kana ta ya matusi. Na yendwa mpaka ona nasea kũniwa measya nĩsyo kasa kĩtanda. Ĩthe yu wathi ũsu ndũ ũkũnĩte. Kĩla mũndũ ũkwenda. Na lakini kĩtanda kĩkaswata. Aye, lakini no kana mbeo kũna ĩkale nĩngwendete mũno, sijui nini, yu mũzee mũkũũ nũkũthethĩkĩsya ngwendete mũno. Saa ingĩ siri ĩmwe, aini, tũmwana mũitunga wathi tunga kĩndũ kĩkethukĩĩw'a na myaka 20 yũkĩte. Watwavya mbathi syaku ũtungaa ata, kana ũetea ũĩ maimũ? Nĩ inge mbathi, mbathi isyũkaa nĩ maimũ. Nĩ ngoma saa ingĩ ngana kwathi, lakini siri yakwa ya wathi nĩ ĩmwe. Numasya wathi kũndũ kũngĩ mũtesi. Naĩlosa wathi kuma kwa mbongo ngaũvĩndũa. Ngaũkũna mbenga. Na njosa matili. Ngĩmekĩa wana, ngĩmekĩa kĩ ũndũ ũngĩ. Ũyĩtha na mekĩa kĩinye. Unaona? Ĩsu, by the way, sio ĩtawa composition. Ĩĩ, yu ndonya osa ta wathi, ta ũkethukĩsya wathi, ta ũwa, pe wathi wakwa nakũnĩte, nete kĩveti kyakwa, ũndũ twĩkalaa ta Blue Band na mũkate. Tũkwate no. Wathi ũsu wakũnĩtwe nĩ ma Uganda wa bread and butter. Oh. Nosa vau. Yu kũka ũkethĩwa wathi ta ũyũ nakũnĩtwe mĩtũkĩ naisye mwĩte shemenji. Ĩta Marieta ndakwĩtĩkĩla, vavikĩkĩtwe mwĩta shemenji. Na ũkĩe nethukĩsya wathi wa Rayvanny. Huwa anaweza ngeuka. Ndio kwa nini wa Rayvanny? Anaweza bebwa kama kibeti, sijui nini, na wĩthukĩĩsye wonthe na ũvĩndũa na kwa na ũkũna Kĩkamba. Na niĩ ndakwĩtĩkĩla mwĩte shemenji. Mwĩte shemenji. Unaona? Mbathi syakwa nĩ waili wathi unique, ona mũndũ ethukĩĩsye wathi ũsu. Ĩĩ, na nĩ wathi ũtakakũa mĩtũkĩ. Na nĩ wathi ũtakakũa. Siri ĩla ĩngĩ imwana ngwenda itavya. Menda tũkũne wathi na sa wathi ũkwĩkalanga. Mose mbathi iria sya tene, iyasembawa. Ũkona kũna wathi ũsembethete speed ya mĩtũkĩ. Ũnenge mwaka ĩva? Ũmwe. Ũsu nĩ ũmwe waku. Kũna wathi ndũna imbola, ndũnasemba. We me vau. Mũtũlĩsi. Ndũkasembie wathi. Taumia makũna kina Simba Wanyika, ila Simba Wanyika, aya, sina makosa. Ona Maupendo. Kegwa na Maupendo huwa makũnĩtwe ata? Maretha me sawa. Vai kũsemba, ata menda speed ya 45. Isu nĩ siri ĩngĩ ya wathi nene mũno. Aya, kĩla siri ya katatũ, ya ome mokĩte na ilo matethya. Kũkũna wathi kũumanga mũndũ. Ndũkona ta wĩ vandũ wekũtwaa. Wakĩta ĩyo. Nũndũ ve andũ ĩ. Wakĩta ĩyo. Manaumanangĩte mavanga yu maĩ na content. Ve mũndũ ũtonya kwĩw'a kĩlinga, nũndũ kĩlinga kĩona kasyĩtwa, nĩuma kĩlinga nĩkata. Nĩvume. Uma kĩlinga ũvume. Ĩtĩkĩla kana ũlee. Etha shambiki syaku syĩ 200. Katĩ ka syo vaikosa shambiki 80 syĩvataa kĩlinga. Isu ĩte nĩ wa mbotila. Wa mbotila. Ĩngĩ mwana ũsu umie kĩlinga na kĩlinga no witũ. Andũ ala methukĩĩasya kĩlinga nomo methukĩĩasya ũla ũngĩ, na nomo methukĩĩasya ũla ũngĩ. Nĩwona? Na yu ĩla wa kĩu nĩ kyaw'o, na nũndũ ona kĩu ĩ, nĩ kĩndũ kĩngĩ yu nĩwauma mũndũ. Ũkekalaa wĩ na wia nũtonya kũũtũmĩa mashambiki make makaũkũna. Mwĩkala, ya. Maũkũĩthya. Mũni yu nĩvo kwĩsa kwĩtya mbaũnza. No ĩkwĩthwa mũio ũkaĩva andũ mana. Yu mbaũnza we, mbaũnza ndainaa. Nũnachokosie mũndũ. Mbaũnza ndainaa ĩthĩawa kyaũ? Imagine. Na no maũndũ maku. Yu kĩu, tondũ mũtesea wangu ndavĩsya vaa, kuma naini yu ndĩsĩ kana waiwa nĩ manĩtwa mwanamuziki. Ndiayo. Na ndietelete. Nũndũ nyie nĩnĩsĩ kũsisya ngenzĩa ũũ okĩte o. Na nũndũ isaa ndi nasyo, sita nĩsumbwa, nĩnĩ ũkũtavasya live. Ngũngamasya ngũtavya live. Wendene ngakwĩa works. Tuheshimiane. Lakini ti vu nĩngambĩe kwina mbathi. Nende na kwĩvũthĩthya kũu kwĩ mashabiki. By the way, nĩ Unaona? Lakini ve andũ manaĩ manazoea ũsu wa kuma. Lakini oyu mũndũ akaina wathi kakaiothela. Oyu ndeloma na vena, yu nĩ ĩvinda ĩvĩtu. Yu ũngama wina wathi umange mũndũ wĩthaa ũvĩtĩtwe nĩ ĩvinda. Ona mashabiki atu nĩ wathi yu nĩ oye. Ti ala ma tene. Ona mashabiki maithukĩĩsye wathi, na no masakũa kwa masai chui, kau kating'e. Kating'e. O mono masakũa, yo methukĩĩsye masya, mwana ũsu winie. Amwe manawetie vandũ. Nĩsomaa kwa mitandao mũno nyie ndikosaa. Kĩla kwakya naamũka namba, ndesĩte kũkĩla kĩtandanĩ, namba kũthi Facebook ngaisya nĩ kyaũ kĩtrendĩte, nĩ kyaũ andũ maeke ata, maneeneie, ngasyoka ngathi ĩngĩ kũu WhatsApp group, ngamanya kĩla kĩũdiscussiwa kũu group sya Makueni, sya Kitui, sya Masakũ. And then ndũkominĩa na YouTube, na ũnone nũũ ũla ũlekile kĩndũ mpya, na kyosi ata, akena views siana ata. Oh, that kind of thing. Na ũyu mwana siki ũmwe o wĩ nguma va Ũkamba, aikeliwe, akimiwa nĩ mashabiki, esa kwakya, mashabiki wĩa woo nĩ wa ũsũnga. Ti wa ũne. Na nĩwona, shabiki nĩsyatwĩkie yu asyaĩĩsya ma mbathi na ethukĩĩsya. Methukĩĩsya, ũkũna, ona kaiminĩte saa. Ĩĩ, kwĩ kwanza ndakũnie kĩmango. Macho kĩting'ĩ. Anonge ona, ũsu kwa, kũinia kwa. Aya, nona. Ti shabiki, mbee nĩtũvĩndũanĩsye wathi. Twĩno tũnakũna. Na maosa kĩla chuo cha mũsomesa, ũsu akũnie syĩndũ naĩ. Akũnie syĩndũ naĩ. Nona yu. So, kwoou wathi, o tũmwana tũũ tũkĩte tũame kwambe menda mekale vianĩe tondũ nĩkalĩte myaka ĩsu. Na nĩngwĩkalanga. Nĩngwĩkalanga nũndũ nĩw'a matilio meowa. Ũkĩte kũka? Nye matilio kwakwa maikathela. Wĩna vinya wa kũũngama stage. Na nĩwasya no ngũngama stage, onye no. Na kũvalava solo. Na nĩnũkie, neka maajabu, ĩnekanie na nzovi na ũlevi. Inendee na ĩyaka. Nĩkyo ndaũngama stage myaka ĩngĩ 20. Imba ithe wĩ kĩndũ kĩĩ kya nzovi na nĩenda kũkĩkũlya na niwe wakĩweta imbe. Nũndũ wa kwĩthĩa nyie ta nĩ vae viani kabisa. Nĩnonete ini asio piũ, lakini maiwetwa nĩ nzovi. Meminwa nzovi. Maiwetwa nĩ nzovi. Ũsu kwĩthĩa yu mũndũ oka avika ona mashambiki mamũthowea, watĩkĩta ũzama. Saa sya kwĩsa ũvika vaa stage, ũtisa kwĩthĩa ndeto, ona ndalilikana mbathi syake. Na ũu nĩvo mashambiki, twamasayĩsye, no ũmwĩw'a, "Ah, vaa vai kĩndũ." Yu, eka ngũtavye kĩtumi kya kwaka ũkĩ. Kĩnene vyũ. Naye ũkĩ nĩtumĩile. Kĩtumi kya mbee nanywa, nethaa nĩ mũchokozi. Ona kwakwa nyũmba ũketha vai mũuo. Lakini kĩtumi kĩla kĩnene vyũ kyaeka nzovi. Ĩno nĩ ũkĩ ũkĩtombanangĩa wĩa wakwa wa wathi na nguma syakwa ithele piũ, ithelete na wĩthe kĩlinga, ona nĩkyathela. Nũndũ wake, oyu nĩwanenga wĩa, call. Nũkende kũna kĩlavu kwaku. Nyie namũka kwakwa nyũmba nĩambĩĩa ũkĩ vu nyũmba. Ũkĩ kwakwa nyũmba ũnatũa. Ona yu nakola nakĩtie ũnenga mũndũ. Na ũmi, naeta shambiki inenga mũndũ. Kamea ti mwanyu mũzingo ũsu osa tasi kĩsu kanywe staki. Yu nambĩĩa ũkĩ nyũmba. Ndiumalũka kĩlavu kĩla kĩ vakuvĩ kwakwa. Ngĩkunda vau. Ĩkĩa stima. Nasyo shambiki no simwe mpathei. Nĩsyo siminaa mwini. Kũkotheesya. Pewa, pewa. Ũnewa ilĩ. Na wachapa no mome kwasya vai kĩndũ. No mome kwa makwea. Ĩthoka nona nĩtĩwa wĩa nengetwe mbesa nĩ mũndũ. Naile saa ũlika stage. Aki. Vai kĩnũka nũngame ngitanĩ ĩsu mwa nĩmĩkwate u. Koko kunĩkyi u kũi vandũ va. Ũiwe, ũsu no ũla kĩlingo tũkũnĩa wathi kana ũngĩ. Shambiki wose asiu. Na mwene kĩlavu wathata. Etavya mwene ũngĩ. Na ũngĩ. Ũneteawa wĩa. Waya kwĩtwa. Waya kaĩtwa. Nasi nethĩa yu kambuni yakwa nĩ vai wĩa ũngĩ nĩsĩ. Vai vandũ nĩsĩ ũkũlya wĩa. Ũũ nĩ ofisi. Ona ndiananga nũngĩ. Na ũkĩ vai vandũ, ũkĩ vai vandũ vandĩkĩtwe ĩ, lazima ũnywe. Nambĩĩe ũkola sikala sya mbee, nakolete 08. Miraa noka nakola 2018. Ũkĩ naw'o nakolile vaa mwei wa kyaũ, wa 12 December-nĩ. Ĩla twela naku twaĩ ĩndĩ? Tũnaĩ mwei wa 10. December nĩw'o nanĩanĩsye ngewa ya ũkĩ. Na nakola ngolete. Na nĩw'o maisha maseũva. Maseo, ndũw'a, yu na wa misi ũkĩ kana wĩw'a kala ka yu. Ona, yu no nakwa nĩw'aa mũyo. Nũndũ sua ũla nakolile ũkĩ nĩw'o no waumya akili na uma ngoni. Na ndiũmisĩa. Na watila itindo sya andũ simanyusa. Ona nditindaa namo. Kwanza konumaa kĩlavu. No, tita chau yu. Nye, wona wambitha kĩlavu nĩnyusaa either Del Monte, kana ngĩtya Predator kana soda. Na nĩmwĩanĩe nanywa soda ilĩ. Twanenanga, na tondũ mbe ndindũla mũlevi. Kwanza wambĩa ũlonzo ũnywĩte ona nokĩla ngĩthi. Ona thani twoka ĩmwe, ngũtia vau. Yo na athũkũmi aa makwa ma ndanzi manaitũthika andũ mambĩa mbosi vaa nũndũ twana ĩ nũndũ. Ĩla nanyusaa tũnaiw'aa mũyo. Yo yu wĩthaa wĩ mũthũku vyũ wethe, nĩwona mũndũ ũnywĩte na ũlona nzalo ndona mũlevi. Ya. Na ii nĩw'aa nendete sana. Nĩw'a mashabiki maiwa mũyo nũndũ nĩũngama stage kuma saa 6. Ngesanwa ngitaa twendete saa 10 o ngĩmĩenda. Wĩ strong vyũ. Lakini ĩla ĩngĩ nũngama, ĩla nanusa nũngama stage saa 6. Saa 7 nyie nendie. Walika mbukeni. Nendie. Ve mũndũ nambĩie yu andũ ala onthe masucceedia katika wathi, kĩndũ kya mbee sisya wĩthĩ andũ asu me discipline. Yeah. Nĩwĩsĩ ũlevi ti discipline. Ti discipline. Na kĩngĩ kĩnatumwa ngolo kĩnĩkunĩkĩlĩte aini na ndimaweta. Ve aini manaĩ aseo maikwatw'a. Na no aini anini ũu meletha makwete via. Lakini mamina nũke. Na aini matathonoka atatũ. Manaĩ aseo pio, kwanza manokĩlĩte kwe. Manesiwe kĩla vandũ. Na maketewa, lakini ũmũnthĩ wamechakaa. Nanzia nũke, yu ũke na vĩna mo. Nakwa nĩna future. Na nĩngwenda kuona, nĩngwenda nĩna family, nĩngwenda ona syana syakwa no nini. Nĩngwenda isome. Nanzia nona na nyuma siisoma. Kava nĩeke, na nyie naeka. Nambe umĩlya andũ aa. That was wise decision. Yeah. Na yu kwatavya nini, ndanzi syaku ũvanga ata? Nĩ call kana nũvangĩthasya ndanzi sya kwĩvĩthya? Iyo yu ndanzi na mĩĩlĩ, ndakũna ndanzi sya kwĩvĩthya. Ngĩthi call. Tofauti yasyo syalĩ nĩ nyaũ? Ve thĩna waĩ. Ndanzi nĩsyũkawa, nũkwataa mbesa. Lakini ndanzi syemeaa mũomonĩ vaya. Kwanza kĩla kĩnanthatisye mũno mũomonĩ nĩ kũkosa mũndũ ngwamini. Ngwĩlekya mũndũ vaya yũlwa kana ana athũkũmi nĩmenda mũsala. We okĩte kwĩmanthĩa we mwene. Nona December. Aimũkũnĩa nje. December nathũkũmie hasara nũndũ mũndũ ũla nenake mũomonĩ ta we wemanthĩa. Na nĩsĩ ũkũkũtũka. Ndatĩka ya mũthya wetha ndũmũvuta. Nũmũvuta vatile mĩthenya ĩlĩ. Akwĩ ĩla tũkũnĩte ngitaa ũũ, nyie myaka ĩla nayo, ya kũna wathi, nĩnziasya andũ. Ngasya vu na sisũ vu vena ngili 30. Ndũkombea ngili 20 tĩngana. Nũndũ vave mũndũ nalika mana. Ĩĩ. Na kĩngĩ kĩnĩw'aa ũtulu wa mũomonĩ nĩ ene ilabu. Mwene kĩlabu oka kwe sport ũũ nĩ wakwa, nĩ customer syakwa sya daily. Asu mekaĩve. Mekaĩve. Na nyathũka ĩtatũ sya andũ ala winĩte vau manye. Ũtawinĩte wathi wa mana. Ũmende vaidi mwene, nũmende na kuu. Ĩĩ, mono nĩmo manywĩte vyũ. Kũnywa na maĩte nyama, lakini we. Na mausui, kwanza mausui, wesa usio sya mbiki syaku vu nĩ nusu yamo. Na wona usui ata? Watu wa nguma syaku syekina maimbasa. Nĩtha sangi nĩ free mũno ikoni. Ona nĩkwata mbesa mbola nĩsĩnĩke masavu nĩ thĩna atialĩlwa. Ve kandũ kala kakatiala vau. Na wĩsĩ kesho nĩ guarantee. Yeah. Wĩsĩ ndanzi wĩthaa no 50-50, nũndũ ve mũndũ ũngĩ na kelĩ koli stress. Ũnambĩie yu ndanzi, mũmaitha ũla mũnene vyũ wa ndanzi nĩ mbua. Ũtiaa wakũna kĩla kĩndũ ũkamba mathangũ ũkamina vyũ ũkasya vaa tũtoleya kĩkata. Na ĩndĩ vaa ũtenda kwambĩĩa, squad yambe ĩtenda kwambĩĩa. Kailokota. Ya, maze mbua zima. Ona ala me matuma ĩmwe. Wĩtiwa kũleta kitabu wega. Kwoou nyie kĩla nonaa mũno, nĩ vata yakyo mũno nĩ call. Nũndũ we mbee call ndi stress. Ndi stress. Nũndũ wĩsĩ, kwĩ andũ, kũte andũ, no kwĩsa kwĩnũka. Nĩngũnengwe kyakwa. Na ndisumbũana na family, ndisumbũana na serikali. Ũsu nĩwe wa boss, mwene kĩlabu. Nĩnendeaa call kĩu. Na by the way, ve mũndũ ũngĩ nambĩie, ona syĩndũ iwona andũ aa makũnaa resident band ta akina Mauda, ũkethĩa yuyu, andũ nĩmesĩ always Kilinga akũnaa mahali fulani. Yeah. Kwoou kĩw'a andũ makũlania, "Ũmũnthĩ tũsũngĩla va?" No makũla nzeo na angĩ mavosti o vaa Facebook, "Ũmũnthĩ tũsũngĩla va?" Tũsũngĩla kwa Kanya. "Ah, tũsũngĩla kwa Kilinga, aiya, tũsũngĩla kwa Mauda, aiya, Kilinga nĩwe wĩ vaa vakuvĩ na vau, vethaa service nzeo." Wĩsĩ kwĩthĩa wĩna PO box andũ matonya kwĩkata. Matonya kũkwata. Waĩlĩte kwĩtha wĩona agreement na mwenyewe such that wetwa call. Ũithi. Ũithi. Yu kĩndũ na wathi, ũisyoka ĩngĩ. Yu kĩndũ kyu nĩnaĩ nakyo. No kũla nakosie kĩlabu. No. Ve ĩvinda nookie na, o vaa twambĩa mwaka nookie navanga kwĩtha kũmantha kĩlabu vandũ nĩkale va na ame makwa. Nyie ngamanyaa ngauma vu na tũiw'a na mwene tũandĩkane agreement, nesa ũkwata call. Mi naenda. Na tũimantha mũndũ ũngĩ ayũka va. Suosu. Na no call syakwa ndiũka va. Ĩ kĩlabu nĩkyo naokie nakosa. Kĩu nĩ important. Ĩnekĩte sabu. Baby, no na workshop ya andũ kuma Norway. Maĩ tũkundĩsya ũvoo wa union ya aini, kũseũvya union. Na twĩ katika harakati ya kũseũvya union. Yalainika nesa no ngũmwĩkĩa. Ndinenda kwambĩa kũthĩa andũ syĩndũ ite na mbonyelo kai. Tiwa. Mwambĩo ngũlya yu vaa mũtĩsya ũtũkũthĩie navo nĩ vaa. Wese no kũthĩa andũ vandũ onaku kenange syĩtwa. Ũkeanange. But si katika pipeline yetu nethĩwe twĩkĩwa workshop. Nau tũnaĩ na asũngũ mpaka kũya makũnaa live band. Na wesa kwĩthĩa wĩna contract. We yu ũkũnaa live band fulani na wĩna contract. Na wĩna contract. Na wĩna contract mũndũ ũsu nũkũĩvĩa subscription kyamani kĩĩ kya union. Nũndũ wa kwĩthĩa mũndũ ũsu ĩla akwĩsa kũka nũndũ twawĩsĩ Akenya no alamu kichwa ngumu. No alamu. Okoke ũkela contract yaku wasainie ũu, ũmwete kwa union. Naitũ union twĩna maloya na twĩna mbesa. Tũmũandĩkĩa valũa ũmwe wau, ona ndetĩkĩla twĩsa ũthi kotinĩ, wona akwĩta ĩngĩ. Mũmina. Kwanza naĩ kwongela mũsala, naĩ kwĩa ndau twende. Mathoi, imejala ala matĩle. Ma contract, yu kĩndũ kĩmwe negotiate ya contract. Naĩ, na yu kana nene vaa Kĩseve, nũndũ saa ingĩ, mayambiki mangima mũno, kana makambĩa nĩneenie mũno, twekee kĩlinga, twekee kĩlinga nĩwe anene, kambĩa nene, tinye kwa mwete. No sio yu twĩneena vaa ũsĩthĩa nĩtwaakana na twakaini ala angĩ. Twakana. Ona contract. Ĩla ũsaini contract ya vandũ ĩka kolo to ya one day not. Kolo ya one day. Contract ya residence yu tũnatavw'a na asũngũ syĩndũ ingĩ tũtaamanya vyũ. Very important. Weetiwa contract ũkũnae vandũ. Kĩndũ kĩa mbee, we negotiate wasye aũme maku nĩmaĩlĩtwe nĩ kwĩkata nĩ kũnewa lĩu. Kwaya ya. Ĩĩ, lĩu wĩ vu. Na weethĩwa aũme maku, amwe maumaa kwasa, ti ma vau within maĩlĩtwe ũnewa kyaũ, accommodation. Katika package. Yeah. Na we negotiate ũsa kwaĩsa kwĩthĩa, onamo athũkũmi maku, o ala manyusaa, wetha nĩvatonyeka nĩmanyusaa, manewa kĩla mũndũ sũva syana ata. Katika ĩla package. Ĩla package. Lakini on condition mekanywe mbee. Mesonya mũndũ auma stage. Mũndũ auma stage. Kana enda akatunga, kavata kongela. Na kĩu nokyo na ũkethĩa yu, na osa isu nĩ protected, ũkethĩa yu ũkoko complain kwa union kana kĩndũ kĩu tikyonekiwe. Nakyo kyaĩlĩte kwĩtha kĩwetetwe vaa yela contract nĩ mũnene. Yu union yaĩlĩte kũka ĩkamũnenge sample ya contract. Nĩ kana mũndũ ũsu akwĩtwa kayumwĩa saini. Saini. Na ũkatiwa na copy na aketiwa na copy. Nayo nĩngĩ wo wathi wa kĩlabu wendaa ou. Wendaa wĩthi vovo mwandĩkane agreement, na wĩvu ĩvinda yĩana ata, na mwĩtĩkĩlana, nũndũ ndwaĩle kwĩsa kũtw'ĩka Saturday ĩmwe ndwĩvo. Aĩ nĩwonie tũvesa twingĩ twĩ vandũ vai. Na ndũwetete. Na ndũwetete. Kwoou nĩvaĩle ya mwandĩkanĩte. Yu we mwene ndũkambreach contract ĩsu. Yeah. Nake mũndũ ũya onake mwene boss ndakambreach. Ndakambreach. Na wetha nĩ ũkolo wakwata no mwĩw'ane, akwĩa ndete mũndũ ũngĩ ũkakũkwatĩa. Nakuo ngũmwete o mũndũ nake o discipline ndakoko kananga. Ndakoko kananga, ndakoko kananga, ndio. Yeah. Isu nĩsyĩtĩkĩlĩkaa. Na twĩna ũvoo mwingĩ vyũ wa ũneena, nũmbĩtĩkĩlya tũkokũna part two. Tũkokũna part two. Mashambiki mekale movete ũu. Nĩtũũka vate haraka, yu ũmũnthĩ tũkĩte vaa Muziki Poa. Tũkwatanĩsye ũkĩ twekaa, lakini tũkĩte maũndũnĩ maingĩ. Tyo maelewa. Na ĩndĩ we matavya channel kyaku kya YouTube, nĩ kana ma subscribe. Channel kya Kĩlinga kya YouTube nĩ no Kĩlinga mwene. Kĩla vandũ vonthe, vanekole Muziki Poa tio Kĩlinga mwene. Kĩla vandũ vakwa vonthe no Kĩlinga mwene. Kyavĩndwa. Sawa. Yeah. Alafu at the same time ndwona Skiza nĩngĩ. Naona Skiza. But kuna penzi yangu ũkethĩa ti lazima wĩkata. No ũlike o vau kwa Facebook, I mean kwa messages kwaku, kwa nini, kwa Safaricom. Ũka search 811, *811#. Na ũtitype wenda artist, ũtethĩ artist, ũteandĩka Kĩlinga mwene. Waandĩka Kĩlinga mwene, wona mbathi syake ila syaku, ila syĩ Skiza syonthe syumĩla vau. Wĩchuzi ũla ũkwenda, whether wathi namba 1, kana namba 3, kana namba 5, wĩchuzi ũtĩkĩa, ĩtuka Skiza yaku. Na baadaye no wa boost mwana, no wambĩa kũkwata Skiza. Mshambiki nĩ kwanza syĩthukĩĩsye vyũ. Na nĩngĩ nĩnatũnga mũvea. Nũndũ mbee, ũndũ ũla ũketekana na ini, emea vau. Ndũkesa ũvĩndũka. Nemete vu no atangazi maetie thĩna. No, ndũkesa ũvĩndũka nũndũ. We nĩta nĩmpatie atangazi pande ila mũndũ manengae motho. We nĩũnengana, nĩ kana ũkũvuma kwa tũtavye pa ũndũ. Kana ngũtavye ndisuka atangazi mũno. Kana mekela ũvwĩsĩ siri yakwa namo lakini. We nĩngĩ kĩtambo umĩle. No mpaka nĩngĩ. Ũkang'atani. Vandĩ va umĩle. Ume vaya no kenda ũthaũkĩwa wathi. Nĩngĩ wamumya kwa ũthaũkĩwa. Ĩndĩ yu atangazi mao, ĩndĩ ĩsĩ. Ũndũ nyie nonaa na rekodi wathi. Kĩto kũmatũmĩa kwa WhatsApp na ngĩw'a kathaũkwa. Ona yu maandĩko nĩmeosa YouTube. Ana saa ingĩ mosaa YouTube. Mosa YouTube, mo nĩmekũkũna nĩngĩ. Yo ĩndĩ makwe, lakini navu tene, navu ĩtinanĩ, wakũna kawathi kaku mo ũtanenganĩte kĩndũ vaya, lakini ũnathaũkawa. Nĩw'o. Yeah. Okay, sawa, no maende na kuimprove, maende nesa. Yeah. Sandie nĩ mũtĩsya wa mũsaĩsya mũtĩsya wa mũtĩsya maweu, ĩkaa vau nĩvo tũkwĩkĩa ngithyo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na endeea kũtũatĩĩa. Lilikana no subscribe namba na no subscribe ya Kĩlinga, no tĩendeea kwĩtha vamwe naitũ mũthenya ũla ũngĩ tũkamũetea maũvoo me lato ma aini na maũvoo ma wini w'onthe katika ĩlembeta ya Ũkamba. Kwoou ndũathimwe na ũtĩthwa na mũthenya mũseo wĩ vala wĩ. Karibu sana for coming. Asante. Yes.